ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō pē kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ʻi he monū ʻo taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ou kole ke ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke lava ke hiko ʻa e veve mo e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo ʻemau moʻui mei homau ngaahi loto, ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au, Maʻafu Palu, fakataha ʻetau polokalama ko eni ʻa e ako Tohi Tapu, ʻa e lotu Tohi Tapu. Tau felongoaki pē, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa felongoaki ʻi he polokalama ko eni mo e fakatauange ʻoku tau kau kotoa pē he fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ngaahi tūkunga kehekehe ʻo e moʻui ʻoku tau foua. Pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, moʻoni pē lau ʻa e pēteliake ko ē ko Siope, ʻoku ʻatautolu ke fakafetaʻi, ke mālōʻia ai pē huafa ʻo Sihova. Ko ia pē ia ʻoku mei ai ʻa e lelei, pea ko ia pē ʻoku mei ai ʻa e kovi. Kae kehe, tau fononga mai foki eni he tohi Selemaia, pea ko e meʻa lelei ʻaupito ia, ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia ai ʻi heʻetau polokalama ko eni, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tuʻutuʻuni meʻa ke tau leaʻaki, ka ʻoku tuʻutuʻuni he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ke tau leaʻaki. ʻA ia ko hono lelei ia ko hono malangaʻi hokohoko ʻa e ngaahi vahe, ʻa e ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu. ʻE ngata pē ʻetau ako ʻa tautolu, ako mo au, ʻilo e ngaahi meʻa ʻo e ʻOtua mei he Tohi Tapu, ka ʻoku tuʻutuʻuni leva ʻe he Tohi Tapu ia ʻa e ngaahi meʻa ke tau lea ki ai. Pea ko ia ko e Selemaia vahe 28, naʻa tau sio ʻi he Selemaia vahe 27, ki he talanoa ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene ʻioke. Ko e ʻioke fakaʻauha ia. ʻO ne hilifaki e ngaahi puleʻanga kotoa pē, kau ai mo e puleʻanga Siuta. Koeʻuhi ko ʻenau fakangalongaloʻi e folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku hoko atu heni. Talanoa ko eni Selemaia vahe 28. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi fakakaukau ʻe tolu. E talanoa ko eni ko e talanoa ia ʻoku makatuʻunga ʻi he palōfita ko Hananaia. Ko Hananaia, ko e tangata palōfita mei Kipione. ʻA ia ko Kipione foki ko e vahefonua ia ʻo Penisimani. Pea ʻoku tau sio heni, ka ʻoku ou tui ko e talanoa ko eni ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he kehekehe ʻo e palōfita loi mo e palōfita moʻoni. He ʻoku fehangahangai heni ʻa Selemaia mo e palōfita ko eni ko Hananaia, ʻoku mahino ko e palōfita loi. Ka ʻoku toki ʻilo ia kimui ʻe Selemaia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ai. Kae kehe, ʻoku anga fēfē leva e kehekehe ʻo e palōfita loi mo e palōfita moʻoni? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe fā ʻoku tau ako heni ʻi he tohi Selemaia vahe 28. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni, ko e palōfita loi, ʻoku ne fakaloiʻi ʻe ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku malangaʻaki ʻe he palōfita moʻoni. Te u lau atu pē mei he veesi 1 ki he 5. ʻA ia ʻoku pehē, pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he taʻu pē ko ia, he kamataʻanga ʻo e pule ʻa Setekaia ko e tuʻi ʻo Siuta, ʻi hono fā ʻo e taʻu, pea ʻi hono nima māhina, ko Hananaia ko e foha ʻo ʻAsuli ko e palōfita, ʻa ia naʻe ʻi Kipione, naʻe lea kiate au ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo e kau taulaʻeiki, pea mo e kakai kotoa pē ʻo pehē, Naʻe pehē mai ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Kuo maumauʻi ʻa e haʻamonga ʻa e tuʻi ʻo Pāpilone. ʻI he teʻeki ai ke ʻosi e taʻu ʻe ua, te u toe ʻomi ki he potu ni ʻa e ngaahi ipu kotoa pē ʻo e fale ʻo Sihova, ʻa ia naʻe fetuku ʻe Nepukanesa ko e tuʻi ʻo Pāpilone mei he potu ni ʻo ʻave ki Pāpilone. ʻOku pehē ʻe Sihova, Pea te u toe ʻomi ki he potu ni ʻa Sekonaia ko e foha ʻo Sihoiakimi, ko e tuʻi ʻo Siuta, mo e kau pōpula kotoa pē ʻo Siuta, ʻa ia naʻe ʻalu ki Pāpilone. He te u maumauʻi ʻa e haʻamonga ʻa e tuʻi Pāpilone. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko Selemaia vahe 28 ē, pea ko e veesi 1 ia ki he 4. Ko e veesi 1 ʻoku talamai kiate kitautolu taimi naʻe hoko ai e meʻa ko eni, ko e taʻu hono fā, ʻa ia ko e kamataʻanga e pule ko ē ʻa Setekaia, ko e taʻu 597 K.M. ia, kuonga muʻa ia, before Christ. ʻA ia, ko e taʻu ia ko ē naʻe ʻave pōpula ai ʻa ʻIsikeli mo Sekonaia, ʻa ia ko e tuʻi ia ko ē ko Sihoiakini, foha ʻo Sihoiakimi. ʻE ʻave ia ʻo taki pōpula, naʻa nau tukulolo kinautolu, naʻe pule pē māhina ʻe tolu, tukulolo mo ʻene faʻē mo kinautolu pea ʻave. ʻAve kinautolu. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe fā mei ai. ʻE hopo hake leva ʻa Setekaia ia, ʻa ia ko ia naʻe fakanofo ko ē ke hoko atu e pule. Ko Setekaia, mo Sihoiakimi, mo e siana ko Sihoaasi, ʻe kamata. Ko e foʻi foha ia ʻe toko tolu ʻo tuʻi, ʻo Kingi Siosaia, naʻa nau pule, ʻa ia ko e tuʻi fakaʻosi eni ko ē ʻo e puleʻanga Siuta, ʻa Setekaia. Sai, ko e taʻu eni hono fā, ʻa ia ʻoku tau pehē ka tau 593, mahalo ʻoku lau fakaholomui foki, 597 ki he 593, pea ko e māhina hono nima ē. Tuʻu mai leva e palōfita ko eni, ko e palōfita ko Hananaia mei Kipione, ʻo lea kia Selemaia ʻi he temipale ʻi he ʻao ʻo e kau taulaʻeiki mo e kakai. ʻA ia ko e fakatahaʻanga eni, kau taki ʻo e siasi, kakai kotoa pē ʻo e siasi. Tuʻu ai e tangata ko eni, palōfita ko Hananaia, foha ʻo ʻAsuli, ʻo lea kia Selemaia, ne pehē ki ai. ʻA ia ko ʻene lea, ne fakaloiʻi kātoa e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he ʻOtua ʻia Selemaia vahe 27, naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi. He meʻa talaange kia Selemaia ko eni vahe, pea mo e kau taulaʻeiki mo e kakai ʻo pehē, talamai ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ne maumauʻi ʻe he Haʻamonga e tuʻi ʻo Pāpilone. Ko e toki ʻosi pē eni hono talamai ʻe he vahe 27, ko e folofola ʻa Sihova ko ē naʻe fai ke tala ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē naʻa nau fakataha mai ki Selusalema ke fai kiʻi faʻufaʻu koeʻuhi ke nau hanga ʻo tauʻi ʻa Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ke tala ki he kau fakafofonga ko ē naʻe ʻomi mei he ngaahi fonua ko ē, haʻa ʻĀmoni mo ʻAmoli mo fē fua. Tala kiate kinautolu ke nau ʻalu ʻo tala ko e ʻioke ko ē ʻa Sihova, ʻioke tafaitautea ʻa Sihova, ʻioke fakaʻauha ʻa Sihova, kuo hilifaki ia ki he ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Pea kuo ʻoange ia ki he tuʻi Pāpilone ke ne hanga ʻo hilifaki ia. Sio, tala ʻe, ne hanga ʻe he palōfita loi ʻo fakaloiʻi. Tala ʻe ia tokua, ʻikai kuo ʻosi maumauʻi ʻe he Haʻamonga e tuʻi Pāpilone. Vahe 25 ko eni ʻo Selemaia, naʻe tala ʻe Selemaia ʻe taʻu ʻe 70 ʻa e nofo pōpula. ʻA ia, ʻe taʻu ʻe 70 ko ē, naʻe lau ia mei he kamataʻanga ko ē ʻave pōpula ai ko Taniela mo hono ngaahi tokoua. Naʻe ʻave kinautolu he kamataʻanga pē e pule ko ē ʻa Nepukanesa ʻi Pāpilone, taʻu 606 K.M., ē? Pea ko e, ʻa ia ko e ʻuluaki taki pōpula ē, naʻe ʻave ai ʻa Taniela, Mēsake mo ʻApeteniko, Setaleki. Taki pōpula hono ua eni, taʻu 597 K.M. ē, naʻe ʻave ai ʻa ʻIsikeli mo e niʻihi ko eni mo Sekonaia, ʻa ia ko e tuʻi ʻa ko Sioʻakia. ʻA ia, hanga ʻe he palōfita ko eni ʻo fakaloiʻi, tala ko e loi kātoa e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he palōfita ʻa Selemaia, ʻa ia naʻe toki ʻosi pē hono leaʻaki. Ko eni ʻe maumauʻi ʻe he Haʻamonga e tuʻi Pāpilone, pea ko e veesi 3 ʻo Selemaia vahe 28, teʻeki ke ʻosi ha taʻu ʻe ua mei heni, ʻosi hono tala ʻe Selemaia, ko e meʻa kuo folofola ki ai e ʻOtua, ʻe taʻu ʻe 70 ʻenau nofo pōpula ko ē ʻi Pāpilone, pea toki fakafoki mai e ngaahi meʻa, e ngaahi ipu mo e meʻa. Pea ko eni tala ʻe he palōfita ko eni ʻe tokua, ʻikai ko e loi ia, ʻe ʻomai e meʻa, ʻosi pē taʻu ʻe ua mei heni. Pea fakafoki mai, fetuku mai e ngaahi meʻa koloa kotoa pē naʻe ʻave ʻe Nepukanesa ʻo ʻave ki Pāpilone. Manatuʻi naʻe fakaʻosi ʻaki e vahe 27 e talaange, folofola mai e ʻOtua ʻia Selemaia ke tala kapau ʻoku ʻi ai ha kau palōfita, pea mou lotu ke fakahaofi e toenga ko ē ʻo e ngaahi koloa naʻe toe he temipale, ke ʻoua ʻe ʻave ki Pāpilone. Ē? Ko eni ʻoku tala ʻe he tama ko eni ia, ʻe fakafoki mai ʻa e ʻū meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku pehē natula ʻo e palōfita loi. E palōfita loi ʻoku ne fakaloiʻi kātoa e meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ne tala ʻe ia, ko e meʻa ko ē ʻoku folofola ʻaki ʻe Sihova, ʻoku ʻikai moʻoni. ʻOku ʻikai feʻunga ke tau tui ki ai. ʻOku ʻikai totonu ke tau muimui ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻaʻana kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hoko ʻi he siasi ʻi he ʻaho ni. Tau lea ki ai, ngaahi meʻa ko eni ʻoku afe e siasi, ʻoku tau lea ki ai maʻu pē, maʻu pē. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke u lea ki he ngaahi meʻa ko eni hangē ko hono ngāueʻaki ko ē ʻo e ʻOtua, ke maʻu ha ngaahi lelei, maʻu ha ngaahi tāpuaki pē, ko e tau mai pē ʻo lotu. Fanongo ki he fakamatala e tangata ki he kulupu ko eni ko e hā, ko e kulupu tū, ʻe maʻu ko mātuku ko e kulupu. Ka naʻe nau kulupu lotu ko e kau fineʻeiki naʻa nau fai e lotu ko e kau fineʻeiki ko e haʻu nautolu mo e meʻa ko e loto kovi, mo e loi, mo e lau kovi, ngaahi meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻe taha ia fai ʻo e lotu. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku pehē ʻetau fai e lotu ʻi Tonga. ʻOku tau ʻi he lotu, ka ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu, ʻoku ʻikai ke tau hanga, ko e lotu ē ko e foʻi meʻa pē ʻoku tau fai Sāpate pea ngata ai. Toenga ko ē ʻetau moʻui tautolu mei Mōnite ʻo lele ai ki he ʻaho ʻo Tonaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki ʻe taha e lotu. ʻA ia ʻoku teʻeki ke lava heʻetau lotu tautolu ke tau tui. Ko e meʻa ko ē, ko e folofola ko ē ʻa Sihova ko eni fakahinohino kitautolu ki ai. ʻOku tonu ia ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. ʻA ia, kapau ʻoku talamai ʻe Sihova ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi fiefia ko ē ʻoku tau kumi ki ai ʻi māmani, ʻikai ke maʻu ia heni. Ka ha meʻa ʻoku tau kei ō ʻo kumi ki he ngaahi fiefiaʻanga. Ē? Pea ko e sio ki he meʻa ko ē, ko e meʻa ko e taukapekape, mo e lea taʻetaau, hono fai he Facebook mo e ngaahi mītia fakasōsiale, ʻoku pehē, ʻa ia ʻoku mole ʻaupito ʻaupito e ʻapasia ʻOtua mei hotau kakai. So, ʻa ia ko hono moʻoni, ko hotau kakai, ʻoku ʻikai ke aka loloto, ʻoku ʻikai ke tau fai mo e tailiili ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau, he ko e fakahinohino ko ē Saame 2 ʻoku fai, ē. Mou fiefia ʻia Sihova, fiefia tetetete pē. ʻE tauhi ʻa Sihova mo e manavahē, ʻo fiefia, ʻio, tau fiefia he fai hotau fakamoʻui, ʻoku hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo pekia he kolosi, ka tau fiefia tetetete pē koeʻuhi, he ko e fakamatala ko ē Saame 2, ko e kemo pē ʻoku kohu hake ʻita ʻa e ʻAlo, pea mou ʻauha e hala. Sio, talamai leva he Hepelū vahe 12 kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau maʻu e puleʻanga ko ē ʻoku taʻemalulu. ʻI tautolu ko eni kuo foaki mai ki ai e puleʻanga ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fai ai ha ngāue hohoʻia hono finangalo, fai mo e tailiili mo e manavasiʻi. He ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻA ia, ko e fakaʻamu ke ʻoku kamata ke hanga ʻe tautolu ʻo palahi ki he ʻOtua. ʻIo, tuku ke ngaahi meʻa ko ia, hono tali fakasōtoma, mo e malanga mo e fekau kakai fefine, mo e taukaveʻi ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he kakai fefine ki he kahoa kula, mo e ngaahi meʻa ko ē ke nau ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu. Ka ko ʻetau lea eni ki he tafaʻaki ko ē ʻe taha ko ē. ʻA e meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho kotoa pē, meʻa ko ē ʻoku ke lau ai he mītia sōsiale, mo ke tohi ai, mo ke leaʻaki he ngaahi feituʻu ko ia. ʻOku ʻi ai ha ʻapasia ʻOtua, ʻoku ʻi ai ha fakahā ʻetau moʻui, ko e kakai kitautolu, ʻoku tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahino pē ʻoku ʻikai ke tau fanongo, ʻa ia ko hono moʻoni ē. Ko e meʻa ko eni ʻoku kamata pē mei ʻolunga mei he kau taki, kau faifekau mo e kau taki ʻo e siasi. Afuhia kotoa e taʻeʻapasia ki he ʻOtua. ʻIo, ko hono moʻoni ia. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi lalo ko ē he toʻutupu mo e fānau, ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻasi mei he meʻa, ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he mītia fakasōsiale ʻoku fai ʻe he kakai. Ko e ola kovi pē ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻi ʻolunga he kau faifekau, ʻa e taʻe fie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ʻenau fakaloiʻi, ʻa ia ko hono moʻoni ʻoku nau lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa loi ia. He, ʻo hangē pē ko e fakaʻosi ko ē naʻa tau talanoa ki ai, tā ko e ngaahi ʻapiako Tohi Tapu ia ko ē naʻe Metotisi ko ē ʻa Nuʻusila mo fē fua ai, ʻoku pau ke te ʻuluaki fakamoʻoni kita ia, ʻoku ʻikai ko ha angahala ʻa e fakasōtoma ia. ʻOku ʻikai ke toki maʻu ʻete pepa ko ē pe te hoko ko e faifekau ʻi he ngaahi siasi. ʻA ia, ko e ʻuhinga ki he ngaahi meʻa pehē. Ko e tafaʻaki ia ko ē, ka ko e tafaʻaki ko ē, ʻa e taʻeʻapasia. ʻIo, ko e taʻeʻapasia ē, ʻoku hā mai mei hono teuʻi e kau faifekau. Ko ia ia ʻoku hā pē ʻa e, ʻa ko ē ʻi he mītia fakasōsiale he lea taʻetaau mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku fai ʻe he kakai he mītia fakasōsiale. Mo e ʻasi e meʻa ko e loto kovi mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke tau fiefia tautolu ʻetau sio ki ha lelei ʻoku fai ʻe ha taha. ʻOku ʻikai ke tau pehē kitautolu, sio. ʻA ia, ko e meʻa ē, ko e palōfita loi ia. ʻOku ne anga ia ʻo ʻai ke loi, ʻo tala ko e folofola ʻa e ʻOtua ia. ʻOku kapau ʻoku ʻikai ke ne tala, ka ko ʻene moʻui ko ē ʻaʻana, ʻoku hā mai mei ai, ʻoku ʻikai ke tui ia ʻoku moʻoni e folofola ʻa hotau ʻOtua. Tui ia ko e loi e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻa e tangata ko eni, ʻa Hananaia naʻe fai. Ko e fakaʻilonga e palōfita loi, ʻoku ne fakaloiʻi ʻe ia ʻa e folofola ko ē ʻa hotau ʻOtua. Palōfita moʻoni, tuʻu maʻu pē folofola ko ia, ʻo malanga ʻaki e folofola ko ia, ʻo uki e kakai kotoa pē ke nau tafoki ʻo fakaongo ki he ʻOtua, ʻo liʻaki honau ngaahi ʻalunga kovi, ko e ʻikai ke ola lelei e ngaahi meʻa ko ia. Neongo ko e faifekau koe, neongo ko e hā ho lakanga māʻolunga he siasi mo e ngaahi meʻa ko ē, ka kapau ʻoku ʻikai ke ke fakaongo ki he kotoa e folofola ʻa hotau ʻOtua, heʻikai ke ola lelei kiate koe e ngaahi meʻa ʻoku ke fai. Sai, ko hono ua. Veesi 5 ki he 11, ʻoku fakamolemole, ko e veesi 5 ki he 9. Fakakaukau ʻoku maʻu mei ai ʻoku pehē ni hono, ʻoku hanga fakalea. Ko e palōfita loi. Manatuʻi ʻoku tau sio eni, fehangahangai eni ʻa Selemaia mo e palōfita loi ko eni ko Hananaia. Pea ʻoku tau ʻilo leva e kehekehe ko e palōfita loi mo e palōfita moʻoni. Ko e palōfita loi, ʻoku tala melino ia ki he kakai. Ka ko e palōfita moʻoni, ʻoku ne tala tau ki he kakai. ʻOku ʻi ai e tau ʻoku tuʻunuku mai. ʻOku ʻi ai e fakatuʻutāmaki, ʻoku ʻi ai e kovi ʻoku tuʻunuku mai. ʻOku pehē ʻa e ngāue ko e palōfita moʻoni. ʻOku haʻu e palōfita loi ʻo tala melino. Ē? ʻAi pē kiʻi fakalotolahi, mo e kiʻi fakaʻaiʻai, mo e haʻu e palōfita moʻoni ʻo tala mai, mou fakatomala te u ʻi ai e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻe fakaʻauha kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Fanongo leva pē veesi 5 ki he 9. Pea naʻe toki pehē ʻe he palōfita ko Selemaia ki he palōfita ko Hananaia, ʻi he ʻao ʻo e kau taulaʻeiki, pea ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē naʻe tutuʻu ʻi he fale ʻo Sihova, ʻio, naʻe pehē ʻe he palōfita ko Selemaia, ʻĒmeni. Ke fai pehē ʻe Sihova, ke fakamoʻoni ʻe Sihova ki he ngaahi lea kuo ke kikite ʻaki, ke toe ʻomi e ngaahi ipu ki he fale ʻo Sihova, pea mo e kau pōpula kotoa pē mei Pāpilone ki he potu ni. Ka te ke fanongo eni ki he lea ni te u lea ʻaki ʻi ho telinga, pea ki he telinga ʻo e kakai kotoa pē. Ko e kau palōfita naʻe muʻomuʻa ʻiate au, pea naʻe muʻa ʻiate koe ʻi muʻa, naʻa nau kikite foki ki he ngaahi kakai lalahi, pea ki he ngaahi puleʻanga lahi, ki he tau, mo e kovi, mo e mahaki fakaʻauha. Ko e palōfita ʻoku kikite ki he melino, ʻo ka toki fakamoʻoni ʻo hoko ʻa e lea ʻa e palōfita, ʻe toki ʻilo ai ʻe he palōfita ʻa ia naʻe fekau moʻoni ʻe Sihova. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa naʻe talaange, manatuʻi ko e tala melino eni, ʻoku ʻikai ke ha kovi ʻe hoko ki he kolo ni. Ko e meʻa ko eni ʻoku tala ko eni pē ko e ʻioke ʻa Nepukanesa kuo hilifaki ki he ngaahi fonua ʻo māmani ke tautea kinautolu, fakahoko mai fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, kuo ʻosi motuhi ʻe he ʻOtua tokua. ʻA ia ko e tala eni ko e palōfita loi. Pea fakafoki vave ni maʻu, teʻeki ke ʻosi ha taʻu ʻe ua mei heni, kuo toe fakafoki mai e ngaahi koloa ia naʻe ʻave ko ē mei Sihova ke na hanga ʻo ʻai ke loi e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ko eni, ʻoku mahino ʻaupito ia heni ko e meʻa ko e kau palōfita moʻoni, ʻoku nau lea ke nautolu ʻa e tau mo e faingataʻa mo e kovi, ē. ʻA ia ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he palōfita ko Selemaia kia Hananaia he ʻao ʻo e kau taulaʻeiki, ʻao ʻo e kakai kotoa pē naʻa nau tuʻu he temipale. Naʻa ne pehē, ʻĒmeni. ʻOfa ke pehē. ʻA ia fakamoʻoni mo fakaʻamu pē mo Selemaia, ʻa ia ʻo kapau ʻe moʻoni e lea ko ē. Ko e toki ʻosi pē eni ʻene tala atu. Ko e ʻioke ko ē ʻa Nepukanesa kuo hilifaki ʻe moʻua ai e kakai kotoa pē. ʻOku teʻeki ke ha tala mai ʻe toe motuhi, ʻe taʻu ʻe 70 pea toki motuhi. ʻA e fuʻu ʻioke ko eni, ʻa e fuʻu haʻamonga ko eni ʻo e tautea ʻa e ʻOtua, fakahoko ki hono kakai mo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani koeʻuhi ko ʻenau taʻefie-fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Pea hanga ʻe Selemaia, ʻĒmeni, veesi 6 ē, ʻofa ke pehē, ʻe fakamoʻoni ʻe Sihova ki he lea ʻoku ke lea ʻaki, ke toe ʻomi e ngaahi ipu ko eni ʻi he fale ʻo Sihova mo e kau pōpula ko ē naʻa ke talanoa ki ai. Naʻe tala foki ʻe Selemaia, ko Sekonaia mo e kau pōpula ko ē naʻe ʻave ko ē he taʻu 597 K.M., te nau mate kotoa pē ʻi Pāpilone, ʻikai ha taha ʻe foki mai ʻi he ʻosi e taʻu ʻe 70. Ia? Ka ko eni ʻoku tala ʻe te fakafoki mai kinautolu, ʻa Sekonaia, pea mo e kau pōpula, ke kehekehe ko ē ongo meʻa, ē? Kae kehe. ʻE fanongo leva ki he lea ko eni, ʻa ia ko e meʻa naʻe tala leva ʻe Selemaia. Ko e kau palōfita ko ē naʻe muʻomuʻa ʻiate au. Ko e manatuʻi e vahe 26 naʻa tau sio ai naʻa nau fanongo ki he palōfita ko ē ko Maika, naʻa nau lea ki he palōfita ko Maika, naʻe lea ia ko e toʻu meʻa ia ʻo ʻAisea, ʻi he taʻu ʻe 800 kimuʻa ʻia Kalaisi. Senituli 8, ko e senituli 6 eni ʻa Selemaia ē mo ʻIsikeli, ko e ongo palōfita ʻoku na lea ko ē ke teuteu, ke fakatokanga ʻa Siuta, ke tuʻunuku mai e tautea ko ē ʻa e ʻOtua ʻe fakahoko mai ʻi Pāpilone. ʻOsi eni e taʻu ʻe 200 ʻa Maika ia, meia Maika mo ʻAisea mo kinautolu, manatuʻi ʻoku 800 holomui mai ki he 600. Kau palōfita ko ia, naʻa nau lea kikite ki he ngaahi kakai lahi mo e puleʻanga lahi ki he tau, mo e kovi, mo e mahaki fakaʻauha. ʻA ia, ko e kau palōfita moʻoni ʻoku nau tala ʻoku tuʻunuku mai ʻa e heletā fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga e tau. ʻOku tuʻunuku mai fakamaau ʻa e ʻOtua, kāinga, ʻoku toe fakapapau mai pē kiate kitautolu ʻi he lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Paula ko ē he ʻAleopei, ko e ʻUnivēsiti ko ē ʻo ʻAtenisi ʻi he Ngāue vahe 17. ʻOku tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kotoa pē, pea ʻoku ne fakamoʻoni kiate kitautolu, ne ʻosi hanga ʻo kotofa e ʻaho fakamaau ʻi he toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia. Ko e makatuʻunga ia ʻo ʻetau tui ki he ʻaho fakamaau. He ko e tangata ia kuo poloʻi ʻe he ʻOtua ke ne fai e fakamaau. Ko Sīsū te ne toe foki mei he ʻuluaki tuʻu e kau ʻaposetolo, te ne toe foki mei langi ke fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Sio, ʻa ia ko e palōfisai ia ʻoku fai ʻe he kau palōfita, naʻa nau lea ki he tau ʻoku tuʻunuku mai e heletā ʻa Sihova, ko e heletā fai fakamaau, talamai ʻe Hepelū vahe 9 veesi 27, kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ki he taha kotoa pē ke mate, pea ka hili ia, ko e fakamaau pē. Kāinga, ko e mate ʻoku tau tuʻu fehangahangai ai mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa mahuʻinga e lea ki he ngaahi meʻa, ko e meʻa mahuʻinga ke fakatomala. Ko e fekau pē ʻe tala mai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua he kuonga ko eni. Ko e kuonga fakamui eni, talu mei he ʻuluaki hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene toe hoko mai. Ko e lea ko eni, ko e fakaʻamu ke lea ʻo aʻu ki moutolu ko ē ʻoku māmonga, mou tuku hoʻomou Tohi Molomona ka mou fanongo ki he Tohi Tapu. Moutolu ko e Sihova Witness, tuku hoʻomou tauāleʻo ka mou fanongo ki he lea ʻa e Tohi Tapu, ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Moutolu ko ē ʻi he Mosilemi, tuku hoʻomou tohi Kōlani ka mou fanongo. ʻOku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Kuo tuʻutuʻuni ki he tangata kotoa pē ke mate, tā tuʻo taha pea hili ia ko e fakamaau. Ko e meʻa ʻoku tala ʻe he palōfita moʻoni. ʻOku lea ki he tau mo e kovi ʻoku tuʻunuku mai, mo e mahaki fakaʻauha. ʻA ia ko e fakahinohino ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻe hoko. ʻE tuʻunuku mai ʻene heletā, pea kapau te nau pehē, nau hola mai, nau hola mai tokua ke nau hola ki he kolo, ke nau hao ai, ʻe tō e fuʻu mahaki fakaʻauha, fakaʻauha kinautolu he fuʻu loto kolo. Pea kapau te nau pehē te nau hao, pehē nau nofo he kolo, ʻe honge e kolo. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e kau palōfita moʻoni, nau lea ki he tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua mo e kovi ko ē ʻe hoko ai mo e fakaʻauha. Pea ko e meʻa ʻoku tau lea ki ai, tuʻunuku mai ʻa heli kiate kitautolu kotoa pē, ʻa e kakai ʻoku tau taʻefakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e heʻikai ke hao, manatuʻi ko e lea ko ē fakatokanga ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻia Mātiu vahe 23 ki he kau Fālesi, ko e kau māʻoniʻoni ʻo e ngaahi ʻaho kimuʻa. Ko nautolu ena naʻa nau tangutu ʻo fai e fatongia ko eni. Ko nautolu naʻa nau tuʻu he, nau tangutu he mafai ʻo Mōsese ʻo lea ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe pehē ʻe he ʻOtua, ʻe anga, ʻe Sīsū ʻene lea ko ē ki he kau Fālesi, ʻe anga fēfē hono fakahaofi kimoutolu mei heli? Ko e kakai faingataʻa taha kimautolu kau faifekau. Ko e kakai faingataʻa taha kau faifekau ke fakahaofi mei heli. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai pē ʻemau ʻafungi, mo ʻemau pōlepole, homau lakanga, mo homau ivi, mo e pehē ʻoku mau poto tokua he tauhi kakai, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku siʻi tuʻunuku mai e kovi kiate kimautolu mo kimoutolu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ʻilo. Ko e meʻa ia ʻa e palōfita moʻoni ʻoku lea ki ai. ʻOku hē e siasi. Ko e hē ʻoku ne liʻaki e folofola ko e ʻa hono ʻOtua. ʻA ia naʻa tau toki lea pē ki ai, ngaahi meʻa ʻoku tau lea maʻu pē ki ai. Tafaʻaki ko ē, ko e fakasōtoma ia, mo e malanga e kakai fefine, mo e kahoa kula, tafaʻaki ko ē, ko e taʻeʻapasia ʻa e kakai ʻo e fonua, fakalūkufua ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ha ʻapasia ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni ko e kakai ʻoku ʻapasia, tatau pē pe ʻilo mai kita pe ʻoku sio mai ha taha pē ke te fai lelei pē kita ia. Sio, faingofua e taimi ni fai kovi foki, ʻoku hū mai kakai ia he hangē ko e social media, fakasōsiale mo e ngaahi hingoa loi mo e ngaahi meʻa pehē. Pea nau lea kovi, nau lea taʻetaau, nau lea ki he ngaahi, nau futa ki he ngaahi, pea nau pole fuhu, ngaahi meʻa pehē. ʻE kāinga, ʻoku fiemaʻu ke ʻai ke tau fakafoki e fonua, ke tau ʻapasia ki hotau ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua, heʻikai ke ke hao, ʻoku pehē ko e lea taʻetaau, mo fai ʻaki e ngaahi meʻa ko ia te ke hao pē koe, ʻikai te ke hao. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko e Tokaimaʻananga, ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Ko e sio ki he, ko e palōfita ko e kikite melino. ʻA ia ko e foki, ko e meʻa ʻoku fakapiko kiate au e fanongo ki he ngaahi malanga. Ko fanongo ki he malanga, ko fakaʻamu ke fanongo. Pea ʻoku lea mai ke fakahinohino ʻa e kakai ki he meʻa ʻoku totonu ke tau fai ke tau afe mei he kovi. Ko hono ʻuhinga he ko e siasi ko e kau angahala. Tautolu ko eni kau angahala. Fiemaʻu maʻu pē tautolu e folofola ʻa e ʻOtua ke fakahinohino kitautolu. He ʻoku tau afe ngofua, pea hangē ko e talanoa ʻe taha e ngaahi himi Uēsiliana, pea ʻoku haʻu e ʻOtua ia, maʻu kitautolu ko ʻene sipi ʻo hiki kitautolu, ʻave kitautolu ki he loto ʻakau, kei tuʻu maʻu pē hotau angahē. Sio? Kae kehe, ko e palōfita loi ia. Ko e palōfita moʻoni ʻoku lea, palōfita loi tala melino. Palōfita moʻoni, talatau e kakai. Tolu, ko e palōfita loi, ʻoku ne fakamaaʻi e palōfita moʻoni he ʻao e kakai. Ka ʻoku fiemālie pē palōfita moʻoni ia ki ai. Veesi 10 pē mo e 11. Kau lau, pea naʻe toki toʻo ʻe Hananaia ko e palōfita ʻa e haʻamonga mei he kia ʻa e palōfita ko Selemaia, pea ne maumauʻi ia. Pea lea ʻa Hananaia ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē ʻo pehē, Pehē mai ʻe Sihova, ʻe pehē ʻeku maumauʻi ʻa e haʻamonga ʻa Nepukanesa, ko e tuʻi ʻo Pāpilone, mei he kia ʻo e kakai kotoa pē, he teʻeki ai ʻosi kotoa ʻa e taʻu ʻe ua. Pea naʻe ʻalu atu e palōfita ko Selemaia. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku ʻalu eni e fuʻu kakai, sio e taulaʻeiki mo e fuʻu kakai temipale. Haʻu e palōfita loi ko eni ʻo toʻo e meʻa ko ē naʻe tala ʻe he ʻOtua kia Selemaia ke ngaohi ʻo ʻai hono kia. ʻA ia ko ʻene feinga ke fakamaaʻi pē ko e, ʻa ia ʻoku ne tuʻu ia, tuʻu ʻe ia pē, ko e palōfita loi ʻa Selemaia. Pea ne hanga ʻo toʻo e fuʻu ioke ʻo pakiʻi, pea ne pehē, Talamai ʻe Sihova kuo ʻosi maumauʻi pehē ni ʻa e haʻamonga ko ē ʻa Nepukanesa. ʻA ia ʻoku feinga maʻu pē ʻa e kau palōfita loi ke siʻi fakamaaʻi ʻa e ngāue ʻa e palōfita moʻoni. E tangata ko ē ʻoku lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻao ʻo e kakai. Kāinga, ko e lea ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻoka atu ko e tuʻo fiha eni, naʻa nau ʻaongaʻi au ke toʻo e lakanga faifekau. Ko Ko hono moʻoni kuo ʻosi fiefia pē au ka ʻiloange kuo nau toʻo e lakanga ko ē. Taha ʻe ua, taha ki langi, lakanga faifekau, ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ou ʻilo ko e feinga ke fakangaivaleʻi, ko e feinga ke taʻofi, ko e feinga ke tātāpuni, ke taʻofi, leaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke fakatonutonu, ke akonaki, ke fakaʻilo hala ki he siasi. Koeʻuhi ko e fatongia eni ʻoku talamai ʻoku fai ʻe he Tohi Tapu. ʻOku talamai ko e potu folofola kotoa pē ʻoku ʻaonga ke fakaʻilo hala, e potu folofola kotoa ʻoku fakamanavaʻaki mai ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻaonga ke akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, ngāue, ko e meʻa ʻoku fai ko eni. Ko e tuʻu ʻo lea, ka e feinga maʻu pē ʻa e palōfita loi ia ke fakangaivaleʻi e tokotaha ʻoku lea ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻao ʻo e kakai. ʻIkai ke ne fai ha lau kovi ki ai he ngaahi mītia fakasōsiale, pe ko e ngaahi meʻa pē, ʻa ia ko e ngaahi meʻa kuo u ʻosi anga pē au ki ai. Pea ʻoku ou ʻilo kapau ko e tokotaha ʻoku ke tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ke tuʻu ke lea ki he fonua, ke fakafoki kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko eni, ʻa eni tautāna ngaahi meʻa ko eni ʻoku hē ai e kakai. ʻE lea koviʻi, mo lauʻi koviʻi mo koe ʻe he kakai ko eni, he ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e fuʻu manafa ko ē e mītia fakasōsiale ʻoku fai ai hono lauʻi koviʻi ʻa e kakai ko ē ʻoku fakangaivaleʻi e kakai ʻoku nau tuʻu ʻo lea ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka te tau foʻi ai. Tau ʻamanaki ko e meʻa naʻa nau fai ki he kau palōfita, naʻa nau fai kia Sīsū, naʻa nau fai ki he, tau lau eni, naʻa nau fai kia Selemaia, naʻa nau fai kia Sīsū, naʻa nau fai ki he kau ʻaposetolo, ʻe lau ʻi Ngāue vahe 4, Ngāue vahe 5. Naʻa nau hanga ʻo taaʻi e kau ʻaposetolo, haha e kau ʻaposetolo, pea fika ke nau toe leaʻaki ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo taʻofi. Meʻa pē ʻoku fai ko e siasi, ko e fuʻu kau lotu, fuʻu kau maʻu mafai ko ē ʻo e lotu, naʻa nau fai meʻa ko ē, talu pē naʻa nau fai mei he kuonga muʻa, nau kei fai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Sai, ko e fakaʻosi leva. Ko e palōfita loi ʻoku ne akoʻi e kakai ke nau falala ki he loi. Ko e palōfita moʻoni, tuʻu maʻu pē he moʻoni, folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko Selemaia vahe 28 ia, veesi 12 ki he 17. Naʻa ku pē kau lau. Pea hili hono maumauʻi ʻe he palōfita ko Hananaia ʻa e Haʻamonga mei he kia ʻa e palōfita ko Selemaia, naʻe toki hoko mai e folofola ʻa Sihova ki he palōfita ko Selemaia ʻo pehē, ʻAlu ʻo tala kia Hananaia ʻo pehē, ʻOku pehē mai ʻa Sihova, Kuo ke maumauʻi e ngaahi haʻamonga ʻakau, ka te ke ngaohi maʻanautolu ʻa e ngaahi haʻamonga ukamea. He ʻoku pehē mai ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Kuo u ʻai ʻa e haʻamonga ukamea ki he kia ʻo e kakai kotoa pē, koeʻuhi ke nau tauhi kia Nepukanesa ko e tuʻi ʻo Pāpilone, pea te nau tauhi kiate ia, pea kuo u foaki foki kiate ia ʻa e ngaahi manu ʻo e ngoue. Pea naʻe toki pehē ʻe he palōfita ko Selemaia ki he palōfita ko Hananaia, Fanongo mai Hananaia, naʻe ʻikai fekau koe ʻe Sihova, ka kuo ke ngaohi e kakai ni ke nau falala ki he loi. Ko ia ʻoku pehē mai ʻa Sihova, Vakai, te u lī koe mei he funga ʻo e fonua, te ke mate ʻi he taʻu ni, koeʻuhi kuo ke ako ʻaki ʻa e angatuʻu kia Sihova. Pea naʻe mate ʻa Hananaia ko e palōfita he taʻu ko ia, ʻi hono fitu ʻo e māhina. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio, ʻosi pē māhina ʻe ua, mate e tangata palōfita loi. Ko e palōfita loi ʻoku ne akoʻi e kakai ke nau falala ki he loi. Palōfita moʻoni, tuʻu maʻu pē moʻoni. Ko e meʻa naʻe tala ko ē, sio ko e meʻa leva naʻe tala he, ʻa ia, hili ko ē ʻene maumauʻi pea ʻalu ʻa Selemaia, hoko mai Selemaia ʻo ʻalu ko e ʻuhinga, ko e fuʻu lotolotonga ʻene temipale naʻe fai e meʻa ko eni. Pea toki hoko e folofola ʻa Sihova kia Selemaia ke ʻalu ʻo tala kia Hananaia, kuo ne maumauʻi e haʻamonga ʻa e ʻioke ʻakau, kae ʻai e ʻioke ukamea. Naʻe ʻosi tala mai ʻe he ʻOtua ia ʻi Teutalōnome, ko e ʻioke ukamea te ne ʻai ki he kia ʻo e kakai ke nau fakangalongaloʻi e folofola honau ʻOtua. Pea ko e meʻa ko eni, tala ʻe Sihova, ke tala ki ai ko e kuo pau ke tauhi e kakai kotoa ʻe he tuʻi Pāpilone, pea ʻe aʻu ki he fanga manu ē, ke meʻa ko ē, ʻe aʻu ki he fanga manu ko ē ʻo e vaotā, te nau tauhi kotoa, ʻe tauhi meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Pea toki pehē leva ʻe Selemaia ki he palōfita ko Hananaia, Fanongo mai Hananaia, naʻe ʻikai ke fekau koe. ʻA ia ko e meʻa ʻa e kau palōfita loi. Naʻe ʻikai ke fekau kinautolu. ʻA ia ko hono moʻoni foki ko e himi ko ē ʻa e kau faifekau pehē, Sīsū ko hoʻo fekau mau ngāue. ʻOku mahino ʻaupito he ʻaho ni ko e kau faifekau ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke fekau kinautolu ʻe Sīsū. Ko Sīsū ē, ko e fekau ia ʻa Sīsū ʻoku nau fai. Ko e fekau pē ʻanautolu, ko e fekau pē ʻa e maama ko eni, fekau pē ia ʻa e ngaahi fiemaʻu fakamāmani lahi. ʻE ko e fekau fakamāmani lahi ia ʻoku nau fai. ʻOku ʻikai ke nau fai nautolu e fekau ko ē, ʻa ia ko e meʻa tatau naʻe hoko kia Hananaia. Naʻe ʻikai ke fekau ia ʻe Sihova. Ka kuo ne ngaohi e kakai ke nau falala ki he loi. Koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo fakaloi e ngaahi meʻa pē ko ē naʻe toki lea ʻaki ʻe Selemaia ʻe hoko mai. ʻE ʻalu ʻa Sekonaia mo e kau, te nau mate ai, ʻe taʻu ʻe 70, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pau ke tau tui ki ai. Kapau ʻoku talamai ʻe he folofola ʻa e ʻOtua heʻikai ke iku lelei kitautolu e kakai siasi ko e taʻe fie fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Tau taʻeʻapasia ko eni ki he ʻOtua ʻoku hā heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Heʻikai ke ola lelei kiate kitautolu, taau ke tau tafoki. He ko e meʻa sio ki ai, ʻosi pē māhina ʻe ua, pea mate e tangata ko eni. ʻA ia, ko e meʻa ʻe iku pē ki ai ʻa e kau palōfita ʻoku nau feinga ke fakaloiʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Te nau mate, ʻo tō ki heli. So, ko e taha ia e meʻa fakaloloma moʻoni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe ke ʻaloʻofa mai. Mou hūfia e kau taki ʻo e siasi, ʻa e kau faifekau ʻo e ngaahi siasi, ʻoku ui ʻaki, ʻoku nau fua e huafa ʻo e ʻAfiona, lau ko e kau Kalisitiane, ʻEiki fakamolemole. Fakatafoki muʻa fakataha ʻemau moʻui, fakavaivaiʻi kimautolu ke mau fakaongo ki he leʻo ʻo e Tohi Tapu, ʻomi ha loto ʻapasia. Mau ʻapasia kiate koe ʻo afe mei he kovi, ngaahi kovi ko eni ʻoku afe ki ai e siasi, ʻofa mai ʻEiki fakafoki kimautolu mei ai. ʻEmau talangataʻa, mo ʻemau ongongataʻa ki hoʻo folofola, ʻEiki. Fakamolemole, ka ke toe fakatupu foʻou ʻi homau loto ʻa e loto ʻapasia kiate koe, ʻa e loto manavahē kiate koe, ke mau tauhi kiate koe, ke manavahē, pea mau fiefia homau fakamoʻui kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka mau fiefia tetetete pē ʻemau tauhi, koeʻuhi he lava pē ke mau ʻauha ʻi he houhau. Mau kole ʻOtua ke pehē muʻa hoʻo tokangaʻi ʻa ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, ʻOnopō Toketā ʻAisake Eke, pea mo ʻene Kapineti, Sea ʻo e Fale Alea, mo e kau taki, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e fonua, mau kole ʻOtua. Fakafoki muʻa kimautolu Tonga, ke mau ʻapasia kiate koe, mau tauhi kiate koe, ʻi he loto manavasiʻi mo e tailiili, he ko koe homau ʻOtua, ko e ʻAfa Fakaʻauha, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ʻoku tau fakamālō ki he fale ni, ʻe fakaʻatā e polokalama ni ke fakafaingamālie ʻetau polokalama. Fakamanatu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu kātoa hoʻo lau ke ke ʻilo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lea ki ai. Ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ke foki mei ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, tafoki leva ʻo vete ki hotau ʻOtua. Talamonū atu ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻo e uike ʻoku tau kamata ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.